Selamat siang teman-teman, saya ucapkan pada siang hari ini di hari Senin tanggal 9 Maret tahun 2026. Saya saat ini hunting di channel 363 Jalan Veteran Desa Pangepatan yang ada di Kecamatan Karanglewas. Jadi pada siang hari ini saya akan menunggu kereta api Mataram, di mana kereta api Mataram didinaskan oleh lokomotif CC206 1515. Lokomotif ini memiliki ciri khas dan hanya ada satu unit yang memiliki seruling dua nada, yaitu Nathan K1L, di mana Nathan K1L merupakan seruling dari lokomotif CC201 X Divre ya, atau ya mungkin yang masih di Divre juga sama, yaitu Divre 3 dan Divre 4. Untuk bunyinya seperti ini. Serta Nathan P2 atau seruling aslinya lokomotif CC206 yang bunyinya seperti ini. Nah, dari kedua klakson tersebut digabung di CC206 1515. Jadi ada dua nada dan bisa kita bilang antraknya Indonesia ya, karena serulingnya khas banget. Selain itu juga ada momen di mana kereta api Bogowonto ditarik lokomotif CC206 1358 kalau salah. Lumayan jarang ya kereta api Bogowonto pakai CC206, dan Mataram juga lumayan jarang pakai CC206. Hal ini disebabkan karena lokomotif asli dari kereta api Mataram mengalami gangguan pada saat di Cipinang, dan ketika di Solo balapan terjadi pertukaran pemain dari lokomotif sebelumnya menjadi CC206 1515. Oke, nantinya nanti akan kita kejar ke flyover Karangsepu untuk mengincar klakson. Dan seperti apa video pada hari ini, saksikan videonya dan jangan di skip. Selamat menonton.
Oke teman-teman, huntingnya kita lanjutkan di lokasi berikutnya yang ada di flyover Karangsempu, Jalan KS Tubun, Kelurahan Kober. Pada saat ini saya akan menunggu kereta api Mataram yang tadi kita rekam di CPL 363A, sekaligus berpapasan juga dengan kereta api Joglo Sumarakerto. Dan kereta api Mataramnya menggunakan lokomotif CC 206-1515 yang mana memiliki 2 nada. Dan tadi pada saat melewati CPL 363A, masinis kereta api Mataram membunyikan semboyan 35-nya. Saat ini kita akan tunggu di flyover Karangsempu. Semoga masinis kereta api Mataram juga membunyikan serolingnya di lokasi ini, sehingga kita bisa mendengarkan kekasannya lokomotif CC 206-1515. Selain itu ya, kita hunting sedikit lah ya di sini sampai kereta api entah tambahan atau sampai kereta api Madiun Jaya. Jadi tetap saksikan videonya. Dengan melintasnya kereta api Madiun Jaya, berarti menutup video pada hari ini diawali kita hunting dari kereta api Bogowonto di CPL 363A, di mana kereta api Bogowonto spesial ditarik lokomotif CC 206-1358, dan menjadi momen yang langka karena kereta api Bogowonto jarang sekali ditarik lokomotif jenis CC 206. Berikutnya kita juga hunting beberapa kereta api lainnya seperti kereta api Argolawu, kereta api Saunggalih,
kereta api Joglo Sumberkerto atau yang berpapasan dengan incaran kita, yaitu kereta api Mataram yang ditarik lokomotif CC206 1515 dengan ciri khasnya yaitu klakson 2 nada. Dan kemudian kita kejar ke flyover Kakang Sempu. Di sini kita kembali mengincar kereta api Mataram, dan untungnya masinis kereta api Mataram membunyikan semboyan 35-nya. Dan kita hunting beberapa kereta api seperti kereta api tambahan, kemudian ada kereta api Madiun Jaya sebagai kereta terakhir yang kita rekam. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah menyaksikan dari awal hingga akhir. Jangan lupa di like, comment, share, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasinya. Sampai jumpa di video berikutnya. Saya pamit dan bye-bye.